Ma otsustasin, et mul on kõrini. Sellest, et iga aasta tuleb kätte minu sünnipäev. Ja tavaliselt ma olen alati Instagramis mitte väga aktiivne olnud, sest see on at this point juba mu kaubamärk. Ja mul ei ole kunagi ühtegi pilti oma Instagrami jaoks minu sünnipäeval. Mitte ainult ei ole lihtsalt tore pilti postitada oma sünnipäeval, aga see on nagu alati see võimalus, kus ma tahaks mingit ilusat pilti endast. Lihtsalt, et sul oleks iga aasta üks värske hea pilti endast. Ma olen nii kade nende put together inimeste peale, kes näevad nagu regulaarselt väga välja sellist, et sa nagu vaul on nägid vaeva. Ei saa relateida saa. Ja siis ma otsusin, et mina tahan ka täna ilus olla, nii et see on minu glow up video ja toome tagasi glow up videod. Ma teeksin neid, kui ma glow upiksin regulaarsemalt, aga need on ühed mul lemmikud. Ja ütleme nii, et alustame vedike rutiinsematest asjadest. Eest asjana võtsime ette oma küüned. Minu before pilti näete ekraanil, selle esimene kord, kui mul ei olnud ükski küüs ära murdunud üle mitme kuu. Nii et nad ei ole kõige paremas korras, aga vähemalt nad olid kõik olemas. Ja siin on after minu küündest. Ta nagu idee, ütleme nii, et selline sünnipäevalik, ma ei ole sellist Frenchi varem teinud, nagu sellist natukene nagu korralikumad Frenchi, ma olen selline väikse joone teinud, aga mitte nii. See on nii ilus, mingi valguse käs näeb veel nagu tavaline prantsuse maniküür, aga üldiselt see on nagu põhimõtteliselt nahavärvi siis lillakas ots, mis nagu very cool. Aga kuna me tahame rutiinsed asjad esimesena eest ära saada, siis hüppame tuleviku Mariesse, kes läheb pediküüri. Järgmine samm on ära juuksuris, nagu te näete. Neid on. Alustame juuksurist, aga meil on tegelikult veel väga palju ägedat plaanis täna. Näiteks lähen ma Liina juurde meik. Ma pean lahkuma kodust 10 minuti pärast, sest ma jooksen kiirelt ka poodi selleks, et ostan endale lõunasöök. Sellepärast, et meil pole raha ega aega minna keset päeva kuskile välja sööma. Ütleme nii, et minu ainus tõeline eesmärk täna koos selle glow upimisega on lihtsalt lõbutseda. Sellepärast, et ma ei jäänud seda glow upi teha siis, kui see on nagu närvesööv või kunagi ammuga oli moes käia pillistamas kogu aeg. Siis see oli nii pingeline, ma tahtsin lihtsalt lõbutseda ja me olime Liinaga nii ammu rääkinud, et peaks tegema nii, et ta teeb mulle meiki ja nüüd need kõik tulid kokku ühel päeval. Ma panin neist riidesse täpselt nii, et mul oleks mugav, aga ma oleks veits pidulik. Mul on rast kleid seljas, aga mul on väga mugav selle kleidiga. Ma näitan, milline see on ka. See kleid on Zarast. Ja siis ma panin kampsuni, mis ei sobi siia imeliselt, aga see on rohkem nagu selleks, et kui ma õues käin, mul oleks midagi sooja siin all. Ja see kampsun on Asosest. Ma lihtsalt tahan juba kodust lahkuda, räägime teiega õues. Ma rast ei tea, mis mu kodus toimus, aga mul oli nii ebamugav ja nagu nii hirmus, nagu nii eerie. Ma olen nii jumpy iga asja peale. Nõudepes oma sinest, kes mingi väike hääl. Ja mulle tundus, et keegi tegi nagu kaks plaksu köögis. Juh, ma ei saa sest rääkida, ma kutsun seda energiat enda juurde. Vaatame nunnud B-rolle minu jalotuskäigust.
juuksuris on käidud. Nii kaua kui mina lähen liigun Liina juurde, saate teie näha väikeks update'i minu doktor Martensite nende sissekaadmise kohta. Ma lubasin teile seda teha ja hetkel ma tunnen, kuidas nad kergelt hõõruvad, nii et see tuletas mulle meelde, et ma pean teile update'i andma. Mis ma ikka oskan nende Martensite kohta öelda? Ütleme nii, et need kindlasti vajavad veel sissekaadmist, mis alguses mul jäi mulje, et ma olen üks nendest õnnelikest, kellel need kohe sobisid, sest kõige alguses nad ei hõõrunud, aga siis see tasapisi see jamps hakkas pihta. Põhikohad, kus need hõõruvad on kanna juurest ja sellisest kohast, mida ma lihtsalt näitan teile, ma ei oska sellel nimetust panna. Paksema sokiga ei ole olnud kõige hullem neid sisse kanda, aga üks päev kantsin ma neid sukkade käes, oli täielik piin, ei soovita, vähemalt alguses küll mitte. Kõige harjumatum on vist nende jalgas saamine, sest miski pärast see võttis eriti alguses nagu nii meeletult kaua. Ma ei tea, miks, kas minu pahklu on nii suur, aga mul kuidagi see ei kerinud üldse. Ja lisaks sellele on nad ikkagi päris rasked jalas, nii et alguses, kui sa üritad nagu tepokat kõndi teha, siis see võib veidikene raskendatud olla. Ja kui ma üritangi autos või kusagil enda jalgu niimoodi otse alla panna, siis on natukene kange. Aga hetkel tundub, et see ikkagi ajapikku läheb paremaks. Oleme jõudnud nüüd Liina Ariadne professionaalsesse ilusalongi. Mitmes klient ma teil on? Ma ei tea, mul väga õige klient. Nii pole kliente, et ei ole jõudnud enam arvestust pidada isegi. Mis meie täna inspiratsioon on? Lilla sparkly. Jaa, terve silm on kaetud nagu ühe glitter värviga. Siis võibolla waterlinele, teha midagi värvilist, kes teab. Ma tunnen ennast nii luksuslikuna, sest ma tulin otse juuksurist. Sinna ma tulen siia ja eile sai manikyyris käid. Mul on lihtsalt full pamper day. Ma reaalselt ostsin eraldi selle tooli nagu enda nende make-up klientide jaoks. Päriselt? Klientide jaoks. Mul lihtsalt vahepeal teine kord mõni su pärane, et Liina, kui sa saad meikida, siis ma mingi tava ei, ma võin teha sulle meiki, aga seda juhtub mingi kord aastas. No selle tooli pärast pean ma kindlasti millalgi veel teie juurde meikida olema. Okei, ma alustame ja anname teile update, kuidas meie meigi lookiga edeneb. Fun fact, mul ei ole kunagi kontuuritud liquid tootega nina. Pilun läbi kaamera korra. Ja see on esimene kord, kui mulle seda tehti. Ma natuke pean blendima veel seda ainult, aga no tunned, alati nagu kõige lõpus sa vaatad üle vaad, et mida nagu, mis vajab juurde. Üli tihti on see, et see teeb põhjara, see nagu tundub veider, aga kui silmad on tehtud, siis see kõik langeb kokku. Ma tunnen ennast nii puusina nagu need TikTok-turukud, kes kontuurivad oma nina. Mis paletti me silmadeks täna kasutame? Ma olen kõik canceldatud YouTuberite paletti. Okei, sel juhul pigem mitte. Oh my god, ma tegin just TikTok-referentsi ja siis on mitte midagi aru. Mu pole enda kaitseks midagi öelda. Miks ma olen alati nii mingi välja, kui ma mingi tehakse? Okei, nii. Oh my god, see on nii magical! Kui... Wow! Vaata! Oh my god, impeccable! Ma olen nagu haldjake, nagu see, kes su käepal on. Fairy wives. Fairy! I love fairies. Siit alates läheb storyline veidikene segaseks, aga long story short, me liikusime edasi vanalinna, kus meie ainus eesmärk oli saada minust The Perfect sünnipäeva Instagrami pilt, nii et nautige seda materjali.
Ma ei saa kätse vaata. Oh my god, kui vinkäinen se meni. Ootte kui casual. Oh my god. Olen naasnut enta tavapäräisessä olekussa ja on järkminen päivä minun eilisestä glow upista. Mä ei ole eitatut selleksi, että iga päivä niihän välillä nähdään, kun meillä välillä näkin. Kuikin mä yrittäisin ennästä leidikä riittää niin, että mulla ei oleks vaan mukava, mulla siiski oli. Ja koko siellä meiki ja luki välillä kantmina, se vuottaa väga paljon. Niin et, kas mulla on nyt puolen rohkem respekti inimestä vastukessa, että igapäiväiset teevät absoluutselt. Iga lyhyen saantis siellä poweri mulle, mitä mulla vaja oli, niin et kun sä otsit merkki, että sä peaksit utma kättä ja tekemään full on glow up isentälle, siis se on sinun märkki. Vahel sun on lihtsalt vajaa seda. Vahel nagu see pole üldse vajalik, aga vahel on see täpselt see, mis aitab. Ma nüüd lähen elan oma tavalist elu edasi. Näen mida järgmine nädal. Bye!